Ready? Nii. Et meil on, nagu ma aru saan, mõned ka slaidid, mis räägivad siis sellest probleemist ja probleemi lahendusest. Ja taaskord, workshop keskkond, palun pange sinna oma küsimused kirja, et need jõuaksid meie esinejateni. No nii, ma siis alustan. Tere ka minu poolt. Mina olen siis Fredi Kaasik, nagu öeldud, ja olen Termori Reola tehase juht. Reola on siis Tartu külje all tehas. Lühidalt räägin siis Termorist, et see ei on naljajutt, et ta on maailma suurim. Ehk et termopuidu tootmises me olemegi maailma suurimad. Grupp on Eesti nii-öelda kapitalil ja grupis on kokku 715 inimest. Käive oli eelmisel aastal siis 153 miljonit. Et 8 tehast, 3 saeveskit ja nii me olemegi selles mõttes suurimad. Ehk see termopuidu tootmise juures see oluline on see, et me hööveldame selle valmis ka, ehk termotamist on mujal ka, aga me teeme selle valmis asja. Reola tehas siis, mida mina juhin, see on selline circa 170 inimest. Siin on linnulennult vaade ka. Meie tehase käive oli siis kuskil selline 33 miljonit peale. Ja tootmisala kokku on 7,8 hektarit. Ehk noh, ma ei hakanud ruute panema, sest hektar on põlisele talupojale selles mõttes lihtsam aru saada. Ja meil on, ütleme, kogu aeg konstantselt on platsi peal selline 12 000 kuupmeetrit materjali, natuke käib üles, natuke alla, ja see tähendab seda, et erinevaid pakke on kuskil 13 000 unikaalset ID-d siis iga paki peal, ja neid on vaja kogu aeg liigutada. Ja nagu me teame, siis liigutamisega tuleb eksimusi ja eksimustega tuleb probleeme ja nii edasi. Ehk et meil toimetab pidevalt platsi peal 16 tõstukit ja teeme 2 vahetuses. Ehk et tegelikult siis tõstuki juhte on omakorda veel peaaegu korda 2. Nii. Ja Termor ja Forknav ei saanud juhuslikult selles mõttes kokku, et siis, kui me kohtusime, see võib-olla võis olla juba 3 aastat tagasi, siis üks Läikivi ülikonnaga mees tuli Termorisse ja ütles, meil on äge toode. Ja mina selles mõttes nagu suure tööstusentusiastina ütlesin kohe, et väga hea mõte, aga anname nii-öelda asjale aega, et las setib. Ja vaadake, kuidas teil läheb ja tulge siis ikka vahepeal rääkige, kuidas teil läheb. Et kuna me oleme ikkagi nagu suur tehas, siis me sellise nii-öelda esimese armastuse peale nii-öelda suhtesse ei hüppanud. Et me lasime selle asjal tiksuda. Tänaseks on see olukord juba oluliselt, ma ütlen, et mitte oluliselt, vaid väga hästi parem, aga nii-öelda seda protsessi pikendas omakorda veel see, et meil vahepeal tuli IT-juht, kes ütles stop, võtame nüüd algusest, hakkame uuesti minema selle asjale. Ja mis need probleemid olid meil platsi peal, et meil oli ära liigendatud, meil on küll nii-öelda kõik on ERP on olemas ja platsid olid jagatud, aga ala on nii suur, et me pidime selle kuidagi tükeldama. Mitu ERP-i sul on? Kuidas? Siin parimatel on 2 ERP-i, mõnel võib-olla isegi 3, mitu ERP-i sul on kasutusel? 1 ERP, selge. Et jah, et meil alad olid ära jagatud ja selleks, et pakki üles leida, aga kui sa mõtled 13 000 pakki, jaga ära 140 alaga, siis ikkagi ühes alas on tohutu hulk pakke. Ja selle otsimise peal läks meeletu aeg. Pakke me liigutasime skänneritega, nii-öelda tõstukitel oli see käeliigutus juba olemas, aga siiski asjad jäid kaduma, otsisime ja kogu töökäskude majandus oli nii-öelda paberi peal. Selles mõttes, et laivis ei olnud teada, kus pakid asuvad ja paber on ju ainult väljaprintimise hetkel adekvaatne dokument ja pärast tegelikult on juba asjad liiguvad, pakid muutuvad. Ja mis need probleemid olid meil laos, et me ei leidnud pakke ülesse, inventuurid venisid, sest et vahepeal pakid liigutati ja ega töö ei jäänud selle pärast seisma inventuuri pärast. Nagu ma ütlesin. Küsin siia vahele igaks juhuks, et pärast oleks hea võrrelda, et kaua need inventuurid näiteks aega võtsid teil?
meil oli niimoodi, et järelkontrollidega see oli circa selline kuni 10 päeva, ehk et otsisime veel mingit pakke järgi, et meil oli nii-öelda põhimass oli loetud, aga see järelkontroll oli väga pikale venis. Ja siis väga raske oli tegelikult tõstukijuht öelda, et võtad siit osakonnast, kuule, Tarmo, homme oled seal osakonnast, ütles, ei, ma ei saa midagi aru, mul on siin omad töökäsud ja ei ole üldse harjunud selle teise poolega, et see oli väga suur probleem. Ja siis oli ka probleeme selle nii-öelda pakkide ringlusega, ehk tegelikult vanemad pakid, kuigi nii-öelda töökeskudesse pandi vanemad pakid ette, siis mis on kadunud või ütleme ebameeldivas või tüütus kohas, seda tegelikult välja ei otsita, ja tegelikult see ringlus, see FIFO kadus nagu ära, et võeti nii-öelda mugavusteed mindi selle asjaga. Vot, ja see probleemi kirjeldus sai Forknavile ära räägitud ja edasi ma annan sõna siis Martinile, ta räägib, mis tema tegema hakkas. Okei, et siis meie kunagi juba aastal 2014 alustasime või tegime esimese katse siis sellist Forknavi lahendust luua, aga tolle hetkel tehnoloogia ja aeg ei olnud küps selleks, ehk tookord me failisime ja 2019 alustasime me siis uuesti sellega, kui üks teine klient tuli meile sama probleemi pani lauale. Ehk siis me saime nagu läbi hammustatud, et mida me peame tegema selleks, et laos neid probleemid ära elimineerida. Ehk siis täna meil on see lahendus olemas. Mis me teeme, on see, et me tegelikkuses loome sellest laost täna digitaalse kaksiku, et mitte lihtsalt ei ole nagu ladu kui digitaalne kaksik, vaid kõik asjad seal on meil ka olemas ja teada, kus kohas nad asuvad. Ehk siis see lahendus ei ole Thermori keskne, mitte ainult nende jaoks tehtud, vaid seda tegelikult võiks igaüks kasutada, kelle selline suur laoplats on. Täpselt, ta on SaaS-lahendus. SaaS-lahendus on kätte saada täna, et ei nõua isegi investeeringut selleks, et kasutusele võtta rohkem kui SaaS on siis software as a service. Solution as a service. See on lahendus. Et mis me veel teeme, siis digiteerime siin tüüpiliselt ära ka tõstukijuhi töövoo, automatiseerime seda ja on meil ka olemas riistvaraline komponent selles lahenduses, siis kus me tõstukitele paneme peale sellised positsioneerimisseadmed, mis võimaldavad meile siis lattu ladustatud kauba väga täpselt positsioneerida. Kui keegi tahab teada, mis see on GNSS on selle tehnoloogia nimi, kõik on seda näinud nii maamõõtjate kui isesõitvate traktorite kui teetööliste käes, kus me siis tegelikkuses täna, me lubame, et me positsioneerime välilaoste ja pakid vähemalt 30 cm täpsusega, tegelikkuses nad on oluliselt täpsemalt positsioneneeritud. No mõtleme nüüd seal, kui teha see rehkendus, et Fredi, mis sa mainisid, palju teil pakke on, see üks pakk on seal umbes kuupmeeter, et kuupmeeter isegi 30 cm täpsusega, ma peaks ikka täitsa pime olema, et ma seda üles ei leia. Täpselt. Ehk siis panin siia ühe vaate teile ette, ehk siis see on nüüd reaalselt Thermori laos tehtud digitaalne kaksik esmaspäeva õhtuse seisuga, kus te näete, et iga see punkt on siis üks ladustatud pakk seal laos ja on kõigile nagu arusaadav, kus kohas see asi on, kus kohas tema selle leida võib. Muidugi kogu selle protsessi käigus, mis me teeme täna, digiteerime, automatiseerime, positsioneerimine, meil tekib tegelikkuses ka hunnik seostatud andmeid selle tehtud töö kohta, mis võimaldab tegelikkuses teil ka aru saada tegelikkuses, mis toimus ja miks toimus, ehk hakata analüüsima seda sama andmestikku. Panin siia ka ühe pildi veel, see on ka esmaspäevast üks siis teekond, terve esmaspäevane sõit, mis tegid Thermori tõstukid. Siin on erinevad värvid. Iga värv on erinev tõstuk. Iga värv on erinev tõstuk, kus te näete, kus ta on sõitnud, ehk see sama positsioneerimine annab ka võimaluse trackida, kus kohas see tõstuk siis tegelikkuses viibib ja tööd teeb. Ehk sa tahate pildi ette, mis teil tegelikkuses toimub. Et nali naljaks, aga kui tõstukijuht käib nurga taga suitsetamas, siis teil on võimalik ka seda teada saada, kui te väga tahate. Küll, te ei saa teada, et tõstukijuht käis, ma parandan ennast, te saate teada, et tõstuk käis.
Ja mis sellega veel kaasneb, siis on see, et me tegelikkuses lihtsustame selle tõstukijuhi töövoo ära. Tõstukijuht tegelikkuses, kui me võtame nagu see, mis Thermoris enne oli, siis tõstukijuht seal varasemalt pidi olema selline Londoni taksojuht, ta pidi kõike teadma peast, kus kohas mis asub. Hästi markantne näide oli see, et meil ühe teise kliendi juurest läks Thermorisse üks tõstukijuht tööle, ta oli 6 aega töötanud seal enne laivi minekut. Ja siis me enne laivi sain temaga seal kokku, ta ütles, et ma ei saa mitte midagi aru, siin on 140 ala, ma isegi ei suuda siit paberi pealt seda ala üles leida. Aga mis tõstukijuht tegelikult oma olemuselt peab alati tegema, ta peab tegelikkuses minema punkti A, võtma sealt mingisuguse paki peale ja viima selle punkti B. See on tüüpiline. Et kui sa nüüd paned selle mõtlemiskomponendi juurde, siis läheb töö oluliselt nagu keerulisemaks ja paljude klientide puhul me näeme, et tõstukijuhi sisseelamise aeg tema töösse on 6 kuud. See oli ka eelmine paralleelsessioon, mis meil oli, kus rääkisime tõstukitest, ja seal samamoodi 6 kuud see tõstukijuhi sisseelamise aeg. Õpib ära, kuidas asjad käivad, kuidas meil asjad toimivad siin ettevõttes, eks ole, õpetatakse hea või halvaga. Et töö lihtsustamine, et kui sellest rääkida, siis kuhu meie jõuame sellega tavaliselt on tüüpiliselt 15 minutit. Ja see 15 minutit on siin. 15 minutit? On tõstukijuhi sisseelamise aeg, eeldusel, et ta oskab tõstukiga juba sõita. Ja enne see sisseelamise aeg on 6 kuud? 6 kuud. See kõlab sellisena, et ma arvan, siin saalis pooled inimesed ei usu seda, mida sa ütled. Ma ise ka ei usuks, aga ma olen seda korduvalt läbi elanud, ma olen seda 8 korda läbi elanud. Küsin Thermori käest, kas see päriselt on ka nii, et 15 minutiga saab tõstukijuhiks? Et siin on nüüd õige ja vale vastus või? Et tegelikult on niimoodi, et kas ta nüüd 15 minutit täpselt on, aga kui me mõtleme nagu ajatelge uue inimese tulekuks, et täna on olenemata soost, olemata värvist, saad sa olla nii-öelda Bolti toitu viia koju. Eks see tegelikult nagu natukene on sarnane asi, et kui sul see visuaal on selge, siis sa tegelikult suudad selle asja väga kiiresti omistada. See 15 minutit on võib-olla ülepaisutus, aga selles mõttes, et 20. 15 minutit oli ülepaisutus, nii et... Ülepaisutus, jah. Ehk et selles mõttes ta on ikkagi oluliselt kiirem, et kui ongi, et muidu sa teed selgeks, mis töökäsud, üks teeb ühtemoodi, teine teistmoodi, tõstukijuht läheb nagu hulluks, siis see on kindlasti nagu oluliselt kiirem, jah. Aga milles see nagu lihtsustus seisneb, ongi see, et kui varem said need tõstukijuhid kätte töökäsu paberil, eks ole, Thermori puhul seal tihtipeale oli näiteks 200 pakki nimekirjas, et too nende hulgast midagi, siis täna nagu paberit ei saa. Esimene lihtsustus, teine lihtsustus, tal on see digitaalselt ees. Kui praegu vaatate selle pilti, siis vasakul pool on tööülesanded, mida ta peab täitma, paremal pool ta näeb selle sama laoplaani. Ja laoplaani peal ta näeb nii enda asukohta kui ka näeb nende pakkide asukohta, mida tal nüüd praeguses vaates nende ülesannete täitmiseks on võimalik sealt laoplatsit kasutada. Seal on 2 huvitavat komponenti veel sellel pildil, et kui te vaatate neid markerid, asukoha markerid on erinevat värvi natukene. Number võib sama olla peal, aga värvid on erinevad. Need värvid viitavad tõstukijuhile, et millised pakid ta peaks kõigepealt võtma, ehk siis Thermori puhul, missugused on kõige vanemad pakid. FIFO, LIFO, FEFO. Kõiki 3 meetodit saab tegelikkuses meil rahulikult kasutada. Me suuname tõstuki... LIFO ja mis see 3. oli? FEFO. LIFO on last in, first out. First expiring, first out. Mis kõigepealt rikneb siis. Et see, mis see FIFO on siis Thermori jaoks tähendanud, seda räägib Fredi ise. Aga tõstukijuhil on see töö tehtud selles mõttes väga lihtsaks, väga läbipaistvaks, et ta saab ise edasi minna. Jah, ma lähen siis selle juurde, kuidas meil see asi minema hakkas, ehk et tegelikult siis me ei hüppanud ka kohe kogu laoga, ehk et ei pannud nii-öelda kõiki raudu tulle selle integratsiooniga, ehk et me tegime nii-öelda selle pilootprojektina läbi ühes osakonnas 4 tõstukiga 4 kuud ja ütleme siis see tagasiside tõstukijuhtidelt oli see, et kui me selle protsessi algus oli see, et
et ka osakonnajuhid, kes olid võib-olla natuke nii-öelda nagu sellised kartlikud, ütlesid, ikka paber peab igal juhul jääma, et paber on nagu kindlam, saad kontrollida ja niimoodi. Siis tõstukijuhtide tegelikult see arusaam sellest asjast oli see, et kui ma mingi nädal aega hiljem läksin, ma ütlesin, et on raske. Tahab harjumist saada, et pakke ei leia üles, aga kui ma läksin nagu 6 aja pärast, ütlesin, et kuule, et mis saab, et lõpetame ära, korjame maha, kuule ärge ikka ära võtke. Ehk et tegelikult see on selline, tõstukijuht väga kiiresti harjub selle mugavusega ära ja kui varem oli see, et nad läksid virna juurde, et ma lähen kontrollin, ma lähen käin vaatan ära selle paki, et kas ta ikka on siin, siis mingi aja möödudes nad tegelikult mõtlesin, kas te kontrollite seda, et lähte vaatate ära, kas see pakk on siin 3. virnas siin taga. Ta üldiselt ikka on seal, et nad tegelikult hakkavad usaldama seda süsteemi ja see piloot oli meie jaoks nagu positiivne ja siis me otsustasime kogu tehasega minna sellele lahendusele. Aga kaua nüüd see aega võttis selle jaoks, et see idee, kui see läikiva ülikonnaga härrasmees sulle teist korda tuli sinu juurde, et kaua sellest käelöömisest läks selleni, kui esimene tõstukijuht sai hakata selle uue süsteemi järgi laoplatsil ringi kimama? Mõtlen, kaua see flirt kestis, et see oli vast mingisugune, võib-olla ligemale 1,5 aastat äkki võis olla sellest möödas, sest et siis olid esimesed sellised marjad korjatud, et asi toimib ja me saime enda tööd lihtsamaks. Ja mis see see algne selline, ütleme siis, hüpotees meil oli, et tööaega, tõstukijuhid kaotavad väga palju tööaega pakkide otsimisele. Me tegime enda jaoks selle hüpoteesi, et 10% ikka päevas see selline otsimise peal aega kulub. Mis nüüd hiljem on näitanud, et see on kuskil selline circa 15% päevas on seda, et nad ei pea otsima, sõitma, tiirutama, ehk see on nagu mõõdetult 15% aega. Kus on nagu väga suured võidud, on see FIFO asi, ehk et tegelikult 30% sellest vana ladu, ehk me nimetame vana ladu siis aasta ja kauem seisnud, puidu puhul see ei ole midagi, ta on pakendatud asi, aga see on vähenenud 30%. Seal ei ole muidugi ainult Forknavi pärast, vaid ka tegelikult me oleme ise selle rohkem tähelepanu pööranud, aga siiski tegelikult see lihtsustab seda. Ja kui sa tõstukijuhtidele teed selle selgeks, et kui sa selle vana paki ära võtad, siis sul järgmine kord seda vana pakki enam otsida pole vaja, et see tegelikult läheb ringlusesse ära ja nad saavad selle maitse suhu, et ma ei pea mingit asendust otsima hakkama, mul on kogu aeg heas konditsioonis ladu. Ja mis siis välialadel on see, et me pabertöökeske ei kasuta enam ja miks ma ütlen just välialadel, sest et see positsioneerimine toimib väljas väga hästi, meie ladu on väljas väga suur, me saame väga palju tööd väljas ära tehtud, ehk et kui hoonesse sisse sõidab, siis on juba nagu teine maailm. Ja inventur, nagu ma enne ütlesin, kuskil järelkontrollidega 10 päeva võis see asi väldata ja see kukla ratsimine käia, siis täna me saame öelda, et see on circa 2 päeva. Et me tegelikult teeme selle ära ja järelkontrolli saab kohe hakata tegema, muidu oli see, et kõik lugege ära, siis ootasime teiste järgi, ehk see on oluliselt kiiremaks läinud. Ja tõstukijuhtide töö on lihtsam, selles mõttes, et ma kirjutasin siia selle rea taha ka selle riski, ehk et tegelikult mis siis on riskikoht? Riskikoht on see, et inimene on lohakas, et ega seda ei muuda miski. Kui sa jätad selle kande tegemata, selle skänneri ja Forknaviga, siis võib juhtuda, et kas järgmine päev või järgmine nädal sa tuled ise seda pakki otsima ja miks sa seda ei leia, sellepärast, et sa ise jätsid kande tegemata. Aga see on ka puhas selline kommunikatsiooni asi, et sa pead seda nagu mantrat peale käima, et sa teed selle kui sa selle asja tegemata, et sa teed selle vea endale järgmiseks korraks. Ehk ja loomulikult ütleme, kui me mõtleme 15% me otsimiselt aega vähendasime, siis kõige laisemad ja kõige lohakamad on ka seetõttu vabaks saanud turul. Ehk et
tublimad. Termorist nagu tõstukijuhte praegu ei tasu palgata siis? Kuidas? Need, kes on läinud Termorist, neid ei tasu palgata enam, jah? Ma ei hakka niimoodi nagu, jah, ma ei hakka nimeliselt välja tooma. Aga et see tegelikult on nii, et see 15%, mis me vähendasime, me vähendasime ka selle arvelt tõstukijuhte, ehk et kui sa mõtled, meil on midagi 20 à la 5 tõstukijuhti, sa võtad 15%, siis see on juba päris mitu inimest. Ja loomulikult sa hakkad vähendama sellest otsast, kes on laisk ja lohakas, nagu Oskar Ohakas. Et jah, see on selline üks asi. Ja siis see töökäskude täitmine, kui vanasti oli see täiesti välistatud, et ütleme, mitte välistatud ei olnud, aga väga keeruline, et kuule, mine sinna osakonda, tee täna päev seal, siis oli see, et ma ei oska, ma ei tea, ma ei taha ja ma ei tunne neid pakke ja ma ei leia neid pakke ülesse, siis täna on see, et ei ole nagu mingisuguseid vabandusi väga võtta, et kui sa oled selle süsteemiga siin töötanud, siis sa töötad seal, sinu jaoks on list ees, selle järgi too pakid ette ja see toimib täiesti okeilt. Ja ma olen ise ennast leidnud olukorrast, kus ma olen mingit pakki otsinud ja siis ma mõtlesin nagu vana loogika järgi, et me tegelikult ju maikuust oleme nagu täis seadmetega või ütleme täis tõstukitega kõik selles Forknavis, siis ma leidsin ennast kuskil suvel sellises kohas, et mõtlesin, et kuule, mul ühte pakki tahan otsida, et kelle ma helistan, okei, ma helistan Toormelao sellele meistrile, ja siis ma mõtlesin, et kuule, miks ma helistan talle, et okei, siis mul tuli järgmisena meelde, et ma saan ju süsteemist vaadata, ERP-ist vaadata. Siis mõtlesin, et mis ma sealt vaatan, ja siis võtsin Forknavi selle lehe lahti, toksisin sinna sisse selle numbri, põks, vaatasin, okei, lugesin ära, 3. virn, 4. post, ja jalutasin selle paki juurde ja leidsin selle paki ülesse. Ehk mis on see selline mõttemaailm peab muutuma, et kuidas sa asjadele lähened. Et ka mõttemaailm peab sul muutuma. Ka minul peab muutuma, et see oligi kõige suurem nagu selline üllatus mu enda jaoks ka, et ma ei tulnud selle peale ka kohe, et ma hakkasin ka vanu radu käima kõigepealt. See, et mõttemaailm peab muutuma, see on tegelikult üks asi, millega me ka natukene nagu tegeleme, et see on nagu kõigil, et kui Fredi ütles, eks ole, et 10-päevase inventuuri tegemise asemel see võtab nüüd 2 päeva aega, ja siis tegelikult seal on nagu kaks lihtsalt põhjust, et ühtepidi meil see inventuuri lahendus, mis me teeme, see ongi lihtsalt niivõrd palju kiirem, aga teistpidi on ka see, et kuna meil on kõikidel asjadel küljes positsioon, siis kui sul on probleem, siis sa tead alati, kuhu minna selle probleemiga tegelema, ehk sa saad kõike teha, kõike vaadata, igal asjal on asukoht olemas, mis aitab sind tagasi viia. Ja samamoodi, et kui tõstukijuhtide sellisest mentaliteedimuutusest rääkida, siis tegelikult ma arvan, on vist enamustes kohtades on näinud see tõstukijuhid alguses tuleb, ei, meil ei ole seda vaja. Me saame hakkama, meie leiame ju üles, mina leian ju üles, minul on ju okei. 3. päeval nad saavad aru sellest, et tegelikkuses, Fredil ei ole seda vaja, minul ei ole, sinul ei ole vaja seda lahendust, see lahendus on tõstukijuhtide jaoks. Nende töö läheb paremaks, nemad õnnestuvad paremini tänu selle lahendusele, nemad saavad oma tööd kiiremini ja paremini teha. Aga nüüd, kui tõstukijuhid on efektiivsemad, kas siis see raha, mis kokku olete hoidnud, see läks tõstukijuhi palga tõstmiseks või läks see Forknavile? Ehk ma tahan küsida, palju kogu see asi maksma läks, kuidas sa seda algselt hinnastanud, aga hindasid, et palju see kokku võiks hoida ja kas see hüpotees, mille sa siis püstitasid, kui sa protsessiga alustasid, kas see on tänaseks ennast niimoodi ära tasunud? See on selles mõttes, on see hüpotees, mis algselt sai püstitatud, on realiseerunud, ehk et me arvasime, kui palju me suudame sellega kokku hoida, me tegelikult suudame isegi rohkem kokku hoida. Jah, loomulikult tõstukijuhtide, alles jäänud tõstukijuhtide sellist taset on võimalik tõsta, ei saa salata, et osa võtab sellest ka Forknav omale, aga tegelikult Termori nagu selline mõte on alati olnud see, et me uusi ägedaid innovaatilisi asju toetame, et see ei ole nagu ainuke eesmärk, et me saaksime ise enda kotti jääks rohkem raha, et eks see ongi, kui suured tegijad võtavad ja usaldavad neid lahendusi, integreerivad nad oma ERP-süsteemi, siis see võiks ju Eestit edasi aidata, et ega see rehepapi loogika meid kaugele ei vii. Vot.
Nii, ja Martin, ja sina siis? just eile rääkisin Palmakust Laekvere tehase juhiga, et kui rääkida seda, et kas asjad ära tasuvad ennast, et rääkisime, et seal see nii-öelda Höövli, mis on üks töökeskus, siis selle OE on sel ajal, kui meie seal oleme tegutsenud, on tõusnud kokku siis 7%, 48-lt 55-le, kui ma õigesti mäletan, et siis nagu meie osa seal hinnanguliselt on nagu 5%, et ma selles mõttes, ma täna tunnen, et ma olen nagu uhke, et kui ma saan öelda, et OE on 5% tõusnud, siis ma olen kohe nagu uhke selle üle. Aga et kus kohas Forknav täna omadega on, et meil täna on 6 klienti ja oleme 8 siis eri tehases laivis. Meie all töötab 53 tõstukit ja nagu enne ütlesime, et siis tegemist on nagu SaaS-lahendusega, mis tähendab seda, et ei pea tegema mingisuguseid meeletuid investeeringuid 2 aastat enne, kui te selle kasutusele võtate, et need investeeringud või ütleme siis nii, et arve tuleb peale edukat kasutusele võtmist ja siiamaani kõik on edukad olnud, õnneks. Kus me siis edasi läheme sellega, et täna üks oluline komponent meil on puudu, on siseruumi positsioneerimine. Siseruumis meie lahendus toimib täna täpselt sama loogika alusel nagu iga tavaline ERVi lahendus laohalduse poolest, et sa saad öelda, kuhu kohta sa panid, aga see ei ole automaatne. Ja siseruumi lahenduse puhul on hea uudis see, et meil täna on olemas juba endal töötav lahendus, mida me hakkame siis koheselt reaaleluliselt testima, et ilmselt ma loodan, et ma teise kvartali lõpus siin istuks, siis ma saaks öelda, et esimene ladu on siseruumiga ka täiesti laivis ja läheb see endiselt meil sama põhimõttega, et me oleme alati teinud kogu selle lahenduse põhimõttele, et infrasse me midagi ei peaks installeerima. Kliendi juures kuskile maja külge ruumi sisse midagi meil ei oleks vaja panna, et kõik, mis on vaja panna, ongi tõstuki peal. Ehk täna seadmed on, kui see on tõstuki peal, samamoodi siseruumiga, et see on selline visuaalpositsioneerimine, see saab siis toimima ainult ja ainult tõstuki peal olevana, et sa ei pea nagu hakkama mingisugust lisainstallatsioone kuhu iganes tegema. Kuhu me veel edasi läheme, on see, et tahame saada sinna kahvlitele andurid peale, et nagu Fredi ütles, täna natukene sõltub see tõstukijuhi enda korrektsusest, et pakid oleks õige koha peal, sellepärast, et nad peavad ütlema, et nad panid maha. Tahame panna sinna anduri peale, millega me hakkame automaatselt tuvastama, et kuhu see pakid maha on pandud, pluss veel lisaks siis hakata juba pakke reaalselt 4. dimensioonis ka positsioneerima. Et 4. dimensioon meie jaoks on kõrgus, 3. on aeg, see on meil juba olemas. Selge. Et selline tore ja äge lahendus, et me oleme rääkinud sellest, et mis on hästi. Aga nüüd Fredile küsimus, et millega sa Forknavi puhul rahul ei ole? Et mis võiks veel paremini olla? Vaata, selles mõttes on nagu siiamaani ikkagi Forknaviga, kui ta nüüd Forknav väga suureks läheb, siis võib neid probleeme tekkida, ma ei tea, aga täna on nagu see, et tegelikult on see rätsepa värk, on ju. Et kui meil on probleem olnud, siis me oleme selle väga selgelt välja öelnud Martinile ja tegelikult need samad asjad, mis nii-öelda probleemina välja toodud, et siseruumide lahendust, seda me ootame nii, et silmad on piklikud, et juba tuleks, on ju. Ja teine asi ongi see, et nii-öelda need vigade vältimine, mida sa ütlesid, et kui on tõstuki peal pakk, siis ta tegelikult ütleb, sa panid midagi maha siia, on ju. Et midagi pandi selle koha peale maha, aga kui tõstukijuht jätab selle kande tegemata või mingisuguse liigutuse tegemata, siis et ta nii-öelda fikseeriks ära, et sa ei saa sealt nii-öelda seda pilti eest ära enne, kui see pakk on kuskile maha pandud. Kas, Martin, küsimus sulle, et sellest, kui palju see maksab, sellest me saame eraldi rääkida või inimesed saavad tulla otse su käest küsida, et kodulehelt või võtta sul nööbist kinni täna õhtul veel. Aga kas Forknav optimeerib ka seda ladu või seda tõstuki teekonda, et ka lõpuks ju, kui sinna edasi minna, et see aeg, mis kulub sõidu peale, on ka ju inimese töötund ja kütusekulu ja kõik sellised. Täna väga hea küsimus. Selles mõttes ma pean tunnistama, et vist enamus kliente on meie käest seda küsinud, et kas me paneme nagu selle tõstukijuhi nagu autos sellise nagu Google Mapsi järgi nagu sõitma. Et kui me vaatame nagu sinna sisse, siis on see, et hea küsimus, et tahaks.
aga tegelikkuses täna need laod on olnud piisavalt väikesed ja piisavalt lihtsalt oma navigeerimise mõttes, et tegelikkuses väga sellist tõsist väärtust sellel navigeerimisel ei ole nähtud. Kui see väärtus pigem hakkaks tekkima, on see, et hoopis, et kuhu kohta oleks kõige efektiivsem ladustada, ehk hakata seda soovitama. See on tegelikkuses see võib-olla, mida rohkem, mida soovituste koha pealt rohkem oleks vaja meil teha. Siis üks konkreetne küsimus Fredi sulle, et see nägid palju otsimise peale, palju aega vähenes, palju inventuur läks lihtsamaks, aga kas mingid asjad veel muutusid? Näiteks tõstukite kütuse kulu. Kas seal ka mingi muutus toimus? Ma vaatasin seda numbrit ja võrdlesin, siis seal on tegelikult, meil on viimase sellise aastaga on palju muutusi, ehk me tegelikult plats läks oluliselt suuremaks, ehk vahemaad läksid pikemaks, sest et me lihtsalt väikse platsi peale ei mahtunud ära. Ehk et tegelikult, mida ma saan siis positiivsena öelda seda, et küttekulu ei ole läinud ka suuremaks, distantsid on läinud pikemaks, kuhu kaupa peab viima, aga küttekulu ei ole tõusnud, ütleme, ma ei tea, 20%. Ehk see on üks konkreetne seos. Jah, see mõte, et kui saaks selle tõstukijuhtide töö üleüldse mõtestada selliseks, et ma olen siin ja minule kõige lähem töökesk on täita selle koha peal ja ma ei ole mingi konkreetse osakonna küljes. Ma võtan siit selle paki ja viin sinna ja see ongi üks liigutus, on see töökesk on eraldiseisev, ei ole, et minu töökäsud, sinu töökäsud ja kolmanda töökäsud. Ehk see oleks tegelikult see võidukoht, mis hakkaks kindlasti küttekulu ja ka läbitud kilomeetrid maha tooma. Martin, küsimus sulle, mis sa teeksid teistmoodi täna, kui sa peaksid Thermori uuesti oma kliendiks saama? Et mis on see, kus sa tagantjärgi targem oled? Me tegelikkuses Thermori, me tegime ühe väga hea vea Thermoris, kui me läksime seda esmast pilooti tegema, selle 4 tõstukiga, millest meil enne jutt oli siin. Me vaatasime, et see protsess, mis meil on vaja katta, on hästi lihtne. Et ongi niisama lihtne, et punktist A, punkti B, andke tuld, ei ole midagi keerulist. Läksime laivi ära, 2 tunni pärast selgus, et oi kurja. Mis siis juhtus? Tõstukijuhtidel on vaja rohkem infot, kui meie neile pakkusime. Ütleme, tegelikkuses oli see, et võib-olla tõstukijuhtidel isegi ei olnud vaja kogu seda infot, mida nad tahtsid saada, aga emotsionaalselt neil oli vaja seda pakki. Kui nad olid kogu aeg paberi peal tegutsenud, siis üks käitumismuster, mis neil oli, nad vaatasid, okei, see pakk, mida mul on vaja, see on 2,4 meetrine. Inimene kujutab ette, kui pikk on 2,4 meetrine pakk. Ja kui sul on 60 sentimeetrised ja 5 meetrised pakid, siis 2,4 meetrised leiad sealt ilusasti üles. Aga kui sa annad talle lihtsalt mingisuguse anonüümse numbri, siis tal on väga raske seda leida. Ja kuna nad sel hetkel, kui me laivi läksime, ei usaldanud, ütleme niimoodi, ei osanud usaldada veel seda asukoha täpsust ka, siis nende jaoks oli see, et neil oli suur tükk infot puudu. Ehk tegelikkuses, mis on siit ka korduvalt läbi käinud. Enne kui sa alustad juurutamist reaalselt, räägi kõikide kasutajatega läbi, kas nendel on olemas kogu vajalik info selleks, et laivi minna. Täna nad minu teada seda pikkust enam üldse ei vaata, et täna nad vaatavad lihtsalt seda sama paki asukohta laoplaani peal ja lähevad. Eks see ongi see mõttemaailma muutus, et tegelikult ongi, kui sa vanasti läksid 2,4 meetrit ja see 3-kuubine paks on umbes nii suur pakk, ja ma lähen seda vaatama. Et see tegelikult ei ole enam, see ei määra mingit rolli. Kui suur see pakk on, sa võtad selle numbri ja viid sinna järgmisse kohta. Ehk jah, see mõttemaailm peab muutuma ja alguses sa arvadki, et see kõik on võimatu. See Veridi ka enne rääkis, küsis, et kas see pakk on seal. Konkreetselt peale seda laivi minekut olin seal ühe tõstuki juures, vaatasin, tõstuki juht sõidab virna ette tõstuki, läheb tõstukist välja, vaatab sinna järgmist taga olevat virna, küsin, miks sa vaatad seda? Ma vaatan, kas pakk on siin. Aga mis sulle seal tabletist näitab? Ei, tabletist näitab, et pakk on siin. Ju ta siis on seal. Kas sa usud, et ta on seal? Vist on, jah. Küll ma siis enam ei tule. Harjumused on see, mis on keerulised muutuma, eriti kui sul ühel hetkel ähmasest alast tuleb konkreetne asukoht, kus sa ei saa väga mööda minna. Et see on esimesed, et me suudame tõstuki tööle panna 15 minutiga,
aga harjumine võtab aega 3 päeva. Ehk siis inimestega arvestamine on taaskord see, mida me peame arvesse võtma. Ma tänan teid, on olnud väga äge vestlus teiega, inspiratsiooni päris palju ja mul isegi tekkis mõtteid, kuidas seda 4. dimensiooni sisse tuua. Nii, aga et teile anda siin vahepeal ka natukene mõtteainet, et tuleks uusi ideid, siis Äripäeva poolt ka üks raamat, milleks on see Müra raamat. Nii et suur aitäh! Aitäh! Aitäh!